¿Quieres convertirte en un experto en reparación y mantenimiento de herramientas eléctricas? Estás en el lugar correcto. En este curso, te guiaremos paso a paso para que domines este arte y te conviertas en un profesional en la materia. Imagina poder reparar cualquier herramienta eléctrica con confianza y precisión. Con nuestro método único, aprenderás las habilidades necesarias para diagnosticar y solucionar cualquier problema en cuestión de minutos. Aquí aprenderás los secretos de cada herramienta eléctrica, desde taladros hasta sierras circulares. Te enseñaré las técnicas más eficientes para el mantenimiento preventivo y correctivo, asegurándote de que tus herramientas estén siempre en óptimas condiciones. Conviértete en el héroe de tu taller y ahorra tiempo y dinero al aprender a reparar tus propias herramientas eléctricas. Imagina la satisfacción de poder resolver cualquier problema con solo unas pocas herramientas y un poco de conocimiento. Regístrate ahora para acceder a este curso exclusivo y comienza tu viaje hacia la maestría en reparación y